Ирҳәоит, уаҵәтәи амш ахь зшьаҿа еихызхуа агха имыхьырц азы иацтәи амш дазхьаԥшлароуп ҳәа. Апроект «Аҭоурыхтә ҭынха аԥеиԥш» азы иаанартуеит ҳҭоурых иагәылаҵәаху амаӡақәа, иаанарԥшуеит ҳажәлари ҳаԥсадгьыли акыраамҭа аԥхьа изнысыз амҩа, дара рынхашьа, рынҵашьа. Апроект аӡыргараан уи автор Џьамбул Инџьгьа иазгәеиҭеит, ари аус анагӡара акыраамҭа игәы ишыҵхоз, аха ианзалыршахаз уажә шакәу. Апроект Аконгресс алахәылацәа ирыдызгалеит ҵыԥх ашықәс анҵәамҭазы, адгылара арҭеит, иҭоуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп зегь раԥхьа иргылан Муса Хабалиа-иԥа дахьахаҵгылаз апроект, иара убасгьы Аконгресс аусзуҩцәа акоманда. Иаҳдыруеит Аԥсны ахи аҵыхәеи абаҟақәа зқьышықәсақәа ирықәлоу ирацәаны иҳамоуп, аха иҟоуп иҳамбацгьы ҳаблақәа рыла. Ҭоурых ҳнапала акуп, аха аҿар ҳзуп изысҳәа, иҳамбацгьы даараӡа ирацәоуп. Апроект хықәкыс иамоу абри Аԥсны мацара аҩныҵҟа инхо ҳуааԥсыра рыдагьы, аҳәаанырцә инхо аԥсшәа здыруа ҳашьцәа, абазақәа, аԥсуаа, убарҭгьы апортал еиҭалоит, арҭ афильмқәа иахәаԥшып, ирбап. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны иҭыххоит 30 документалтә фильм. Урҭ рҿы иаарԥшхоит Аԥсны ажәытәӡатәи аамҭа инаркны 1965 шықәсанӡа. Иахьазы иҭыхуп х-фильмк. Урҭ руак Аԥсны аҿатә хаҳә аамҭазы дырбан еизаз. Уи ҳашықәсԥхьаӡара ҟалаанӡа афбатәи, аԥшьбатәи азқьышықәсқәа ирыҵаркуеит. Аҿатә хаҳә аамҭа ауаҩы иԥсҭазаара шьаҭанкыла иаԥсахеит. Аҿатә хаҳә аамҭазы ауаҩы адгьыл аԥарахь диасит. Ас еиԥш ахаҳә иалхыз аҽага Аԥсны ахархәара аман 8000 шықәса раԥхьа. Иара убас еизаз идырбан апроект иазку атриллергьы. Ҳтәылаҿы ирацәоуп азқьышықәсқәа ирыҵаркуа абаҟақәа. Аха рыцҳарас иҟалаз, шамахамзар, имаҷҩуп урҭ абаҟақәа ахьыҟоу здыруа, лабҿаба избахьоу. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны есымза ҩ-документалтә фильм ҭыххоит, 10-17 минуҭ рҟынӡа инаӡо. Адокументалтә фильм ԥсышәала ицәажәоит, иара убас аурыс субтитрқәагьы аархәоит. Иара убасгьы аексперттә хеилак еиҿаҳкааит, аԥсуа ҵарауаа рыла ишьақәгылоуп, уи иалоуп Арда Ашәба, Аркади Џьопуа, Алик Габелиа, иара убасгьы Сослан Салаҟаиа, Аслан Аҩӡба. Ара ишыжәбо еиԥш, аексперттә хеилак иалоу аҭоурыхҭҵааҩцәа ыҟоуп, археологцәа ыҟоуп, абызшәадырҩцәа ыҟоуп, уи машәырны иҟаҳамҵаӡеит, избанзар, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус зуа аспециалистцәа ргәаанагарагьы акраҵанакуеит ҳа ҳзыҳәаны. Ари апроект хықәкыс иамоуп Аԥсны аҭоурых иазкны ԥсуа бызшәала аҭҵааратә терминологиа ҷыда архиара. Иара убас апроект анхыркәшахалак гәҭакыс ирымоуп ҳтәыла анҭыҵ Аԥсны аҭоурых аларҵәаразы аҭырқәа, иара убас англыз бызшәала зметраж наӡоу афильм аҟаҵара. Апроект нагӡахоит Муса Егзаки иҟаиҵо афинанстә цхыраара иабзоураны. Ари аформатгьы убри азыҳәаноуп изыҟоу, нас, иаҳҳәап, иахьа аинтернет еиҳараӡак аларҵәара амоуп. Убри аинтернет аҟны иаларҵәаны, егьырҭ ҳәынҭқаррақәа рҿгьы, ҳдиаспороума, егьырҭ ауаажәларгьы ирбартә, ирҳартә азыҳәан иҟаҵоуп. Ҳара нас араҟа иҟоу алахәылацәа даара иаҳгәаԥхеит апроект Муса Хабал-иԥа ианиабжьаҳга, иаразнак адгылара аиҭеит, избанзар, нас, иара ианакәзаалакгьы аҭоурыхтә, акультуратә ҭынха ахьчара дазҿлымҳауп. Нас ҳара иҳамоуп «Амазара» ҳәа изыхьӡу апроект, нас убри «Амазара» апроект аҳәаақәа ирҭагӡангьы афильмқәа ҭаҳххьеит. Убри аҟнытә, нас, иаразнакала игәаԥханы адгылара аиҭеит, нас ҳаргьы ҳаигәырӷьоит, Џьамбулгьы иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, абри аҩыза афильм еиқәыршәаны, ирҵауланы, ҳҭоурых дагәылаԥшны иахьеиҿикааз азыҳәан. Аӡыргара иалахәыз даара азҿлымҳара аҭаны иазыӡырҩуан. Дара иазгәарҭон ари аус акыр шаҵанакуа ҳҭоурых аиқәырхаразы. Абра ҳаиқәшәараҿы даара агәаҳәара унаҭоит аҿар ахьалахәу, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭоу аҵара зҵо. Џьамбул ишиҳәаз еиԥш, аҿатә хаҳә аепоха иаҵанакуа абаҟақәа рацәоуп Аԥсны зехьынџьара ҳахьзымнеиз иҟоуп. Даара ихьааигон Апианча ҳәа иахьашьҭоу ҭыхаҿы убра ҳахьзымцаз. Џьамбул ҳаԥхьаҟагьы уахь ҳцартә еиԥш аҭагылазаашьа иԥиҵап ҳәа сгәы иаанагоит хаҭала. Ҭабуп абри афильм ахьҭухыз, Џьамбул, нас уара хаҭала, нас аԥсуа-абаза конгресс аиҳабыроума, алахәылацәа роума, уигьы аҟаҵара закәи 15 минуҭк аҭыхра, акыр аҭахума ҳәа аӡәыр игәы иаанагозар, уи баша шәхы шәжьоит, уи даараӡа ус цәгьоуп, ус убарҭ иҟалаӡом. Насгьы уанахәаԥшуа, иаҳа ухаҿы иаанхоит, угәаҿы иаанхоит, Аԥсны закәу удыруеит. Ус баша инузеиԥиҳәо аҵкьыс, абас напыла икны амузеиаҿы иахьықәу, нас иара хырԥшааз дцаны дгыланы иануеиҳәо, абас иаҳа агәынкыларазы еиӷьзар ҟалоит. Сара ус исыԥхьаӡоит, иаҳа еиӷьуп. Арҭ афильмқәа роума, Џьамбул уаанӡа иҟаиҵоз аусқәа роума, аҭоурых, ҳҭоурых аӡыргараз даара аџьабаа ӷәӷәаны изцуп. Арҭ адокументалтә фильмқәа ҟалоит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс асаит аҟны, иара убас аԥсуа телехәаԥшрала идырбахоит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.